Evit echuiñ, dre ar Barzhaz Breizh, ar C'hervarker en deus degaset meuleudioù tud lennek eus an Europa a-bezh war Breizh. C'hoant en doa da lakaat istor Breizh war wel, kalz muioc'h en deus graet. Roet en deus da c'houzout pegement a binvidigezhioù ez eus e kanaouennoù poblek. Kanaouennoù hag o deus treuzet ar c'hantvedoù a rummad da rummad. Kanaouennoù bet douget gant ar bobl abalamour ma seblantent bezañ diamantoù evel ma lavar George Sand. An diamantoù-se o deus roet lañs da studiadennoù diwar-benn an arzoù hag an hengounioù e Bro-C'hall hag en Europa. Keuz a c'heller da gaout ne vefe ket bet lavaret anv ouzh ar Barzhaz Breizh e levrioù dorn evel Lagarde ha Michard. Keuz a c'heller da gaout c'hoazh ne vefe ket bet roet muioc'h ar Barzhaz Breizh da dañva ha da anaout d'ar Vretoned gwechall, dec'h hag hiziv. Met an dra-se a c'hellfe bezañ danvez er gaozeadenn all.